بسم الله الرحمن الرحيم. Disebut di dalam hadis Anil Bara Ibn Azib radhiyallahu anhu qad kharajna ma'an nabiy sallallahu alaihi wasallam fi janazah rajulin min al-ansar fantahayna ila al-qabr wa lamma yalhad فجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وجلسنا حوله كأن رؤوسنا الطير وفي يده عود ينكت به في الأرض فرفع رأسه فقال يستعيذوا من عذاب القبر مرتين أو ثلاثة ثم قال إن العبد المؤمن إذا كان بانقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس معهم كفن من أكفان الجنة وحنوت من حنوت الجنة حتى يجلسوا منه مد البصر ثم يجيء ملك الموت عليه السلام حتى يجلس عند رأسه فيقول أيتها النفس الطيبة أخرجي وفي رواية الميت يحضره الملائكة فإذا كان الرجل صالحا قالوا أخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان قال صلى الله عليه وسلم فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء فيأخذها فإذا أخذها لم يدعوها في يده طربة عين حتى يأخذوها فيجعلوها في ذلك الكفن وفي ذلك الحنوط ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض قال فيصعدون بها فلا يمرون يعني بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الروح الطيب فيقولون فلان ابن فلان بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا حتى ينتهوا بها إلى السماء الدنيا فيستفتحون له فيفتح لهم فيفيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها حتى ينتهي به إلى السماء السابعة فيقول الله عز وجل اكتبوا كتاب عبدي في عليين وعيدوه إلى الأرض فإني منها خلقتهم وفيها أعيدهم ومنها أخرجهم تارة أخرى قال وإن العبد الكافر إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة نزل إليه من السماء ملائكة سود الوجوه معهم المسوح فيجلسون منه مد البصر حتى يجيء ملك الموت حتى يجلس عند رأسه فيقول أيتها النفس الخبيثة أخرجي وفي رواية فإذا كان الرجل السوء قال أخرجي إلى سخط من الله وغضب قال فتفرق في جسده فينتزعها كما ينتزع السفود من الصوف المبلول
فيأخذها، فإذا أخذها لم يدعوها في يده طربة عين حتى يحملوها في تلك المسوح، ويخرج منها كأنتن ريح جيفة وجدت على وجه الأرض، فيصعدون بها فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا ما هذا الريح الخبيث، فيقولون فلان ما هذا الروح الخبيث، فيقولون فلان من فلان بأقبح أسمائه التي كان يسمى بها في الدنيا، حتى ينتهي به إلى السماء الدنيا فيستفتح له فلا يفتح له. ثم قرأ، ثم قرأ حمزة دوري أتعليه، حمزة أتعليه بكي، ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، فيقول الله عز وجل اكتبوا كتابه في سجين في الأرض السفلى فتطرح روحه طرحا. رواه الإمام أحمد وأبو داود والنسائي وابن ماجه. أرتينيا داري البراء بن عازب رضي الله عنه، البراء بن عازب إن صحاب النبي كاتونيا kami telah keluar bersama-sama Nabi sallallahu alaihi wasallam mengiringi jenazah seorang lelaki dari kaum Ansar, dari penduduk Madinah yang beriman, yang membantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu kami sampai di kuburnya yang disediakan. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun duduk. Lalu kami duduk di sekelilingnya dengan keadaan tidak bergerak dan membisu, hanya seranting kayu, sambil ia mencocok-cocokkan ke tanah. Tiba-tiba ia mengangkatkan kepalanya dan bersabda, mintalah kamu perlindungan kepada Allah dari azab kubur. Diulanginya dua atau tiga kali. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, sesungguhnya hamba Allah yang mukmin, yang beriman, seorang hamba yang beriman, apabila ia berada di dalam keadaan terputus dari dunia dan sedang menghadapi akhirat, yang ini dalam keadaan nazak untuk mati bila-bila masa, akan turunlah kepadanya malaikat dari langit, putih berseri muka mereka seolah-olah matahari, yang ini bercahaya, dengan membawa kain kapan bersama mereka dari kain-kain kapan syurga, dan hanut, hanut ialah bahan-bahan bauan yang ada di syurga, sehingga mereka duduk jarak daripadanya sejauh mata memandang, yakni ramai malaikat yang mengiringi. Kemudian datang malakul maut alaihi salam. Malakul maut ialah malaikat yang mengetuai, menjadi ketua malaikat yang menjaga urusan kematian. Lalu duduk di sisi kepalanya sambil menyeru dengan berkata, wahai jiwa yang baik, wahai ruh yang baik, keluarlah. Dan pada satu riwayat ada disebutkan, orang yang hendak mati dihadiri oleh malaikat. Maka sekiranya orang itu seorang yang soleh, seorang yang baik, berkatalah malaikat, keluarlah engkau wahai jiwa yang baik, wahai ruh yang baik, menuju ke tempat keampunan dan keredaan Allah. Rasulullah SAW bersabda lagi, kemudian ruh orang itu keluarlah mengalir seperti mengalirnya setitik air dari mulut bekas air, sebagaimana air mengalir dari bekas air, mulut bekas air, mudah cair. Lalu malakul maut mengambilnya, mengambil ruh. Maka apabila ia mengambilnya, malaikat yang ditugaskan untuk itu tidak membiarkannya di tangan malakul maut walau sekelip mata. Lalu mereka mengambilnya, kemudian mereka meletakkannya di atas kain kapan, kain kapan, dan hanut
yakni bauan yang tersebut, dan keluar pula dari ruh itu bau yang harumnya seperti haruman kasturi yang terdapat di atas muka bumi, yakni sebaik-baik kasturi di atas muka bumi. Rasulullah SAW bersabda lagi, kemudian mereka membawanya naik ke langit, maka mereka tidak melalui mana-mana kumpulan malaikat. Malaikat kumpulan malaikat itu berkata, ruh yang baik ini ruh siapa? Mereka menjawab, malaikat tanya ruh siapa? Mereka menjawab, malaikat yang membawa ruh itu menjawab, ruh Sianu bin Sianu, dengan menyebut sebaik-baik namanya yang biasa mereka menamakannya dengan nama itu di dunia. Sehingga berakhirlah perjalanan mereka membawanya ke langit dunia, langit yang pertama. Setelah itu mereka meminta dibukakan pintu langit itu untuknya. Lalu dibukakan pintu itu untuk mereka. Kemudian malaikat-malaikat muqarrabin, yakni yang mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Tuhan, dari tiap-tiap langit menghantar ruh itu beramai-ramai hingga ke langit yang berikutnya, sehinggalah mereka berhenti membawanya di langit yang ketujuh. Maka Allah Azza wa Jal berfirman, simpanlah suratan hamba-Ku ini di dalam Illiyin, tempat simpanan amal orang-orang yang saleh, dan bawalah dia balik ke bumi, kerana sesungguhnya Aku telah mencipta manusia dari bumi, dan ke bumi juga Aku kembalikan mereka. Tuhan suruh kembalikan ruh tu ke bumi. Di mana tempat letaknya, wallahu alam. Itu alam ghaib. Serta dari bumi juga Aku keluarkan mereka sekali lagi. Rasulullah SAW bersabda lagi, dan sesungguhnya orang yang kafir ketika hendak mati, apabila ia berada di dalam keadaan terputus dari dunia dan sedang menghadapi akhirat, akan turunlah kepadanya malaikat dari langit hitam muka mereka marah, dengan membawa kain-kain kasar seperti kain kadut, kain yang paling kasar. Lalu mereka duduk jarak daripada sejauh mata memandang. Kemudian datang malakul maut, malaikat yang menjaga urusan kematian, yang mengetuai urusan kematian, lalu duduk di sisi kepalanya sambil menyerunya dengan berkata, hai jiwa yang jahat, hai ruh yang jahat, keluarlah. Pada satu riwayat ada disebutkan, maka apabila orang itu seorang yang jahat, berkatalah malaikat, keluarlah engkau menuju ke tempat kebencian dan kemerkaan Allah. Rasulullah SAW bersabda lagi, kemudian ruh orang itu berselerak di merata jasadnya, berselerak di merata jasadnya kerana takut nak keluar. Ruh tu takut nak keluar, lalu disentok oleh malaikul maut seperti disentok besi pembakar dari segumpal kain bulu yang basah. Maka malaikul maut mengambilnya. Apabila ia mengambilnya, lalu malaikat yang ditugaskan tidak membiarkannya di tangan malaikul maut walau sekelip mata pun, sehingga mereka meletakkannya dalam kain kasar yang tersebut, dan keluar pula dari ruh itu bau yang busuknya seperti sebusuk-busuk bangkai yang ada di atas muka bumi. Kemudian mereka membawanya naik ke langit, maka mereka tidak melalui mana-mana kumpulan malaikat. Malaikat kumpulan itu berkata, ruh yang jahat ini ruh siapa? Mereka menjawab, ruh Sianu anak Sianu, Sianu bin Sianu, dengan menyebutkan seburuk-buruk nama yang biasa dipanggilkan di dunia. Demikianlah sehingga berakhirlah perjalanan mereka membawanya ke langit yang pertama. Setelah itu mereka meminta dibukakan pintu langit untuknya, tetapi tidak dibukakan baginya, tak dibukakan pintu langit yang pertama. Kemudian Rasulullah SAW membaca firman Allah Ta'ala, لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. Surah Al-A'raf ayat 40. Maksudnya, tidak sekali-kali dibuka untuk mereka pintu-pintu langit, dan mereka tidak akan masuk syurga sehingga unta dapat masuk ke lubang jarum, dibanding dengan bandingan yang mustahil. Kalau unta boleh masuk dalam lubang jarum, maka mereka kafir ini boleh masuk syurga. Lalu Allah Azza wa Jalla berfirman,
kepada para malaikat, simpanlah suratan amal jahatnya di dalam sijin, tempat simpanan amal orang yang jahat, yang letaknya di bumi yang tergerus sekali, lalu dicampurkan ruhnya ke situ dengan campurkan yang menyeksakan. Ketahuilah bahawa apa yang dialaminya oleh orang yang ditetapkan ketika matinya, tiada merasainya malaikat oleh orang yang mengalaminya, dan ia mesti berlaku pada setiap manusia. Sesungguhnya mati itu mempunyai penderitaan, sama ada untuk menambahkan kelebihan atau menghapuskan dosa, atau penyeksaan daripada beberapa penyeksaan kepada orang-orang yang derhaka, di mana keadaannya menjadikan seseorang itu dalam keadaan ujian yang dahsyat. Di mana mati kepada orang yang beriman mengerjakan amal yang soleh, kalau ada sakit dapat pahala, ditinggikan martabat. Kepada orang yang tidak beriman, yang jahat, menjadi seksa kepadanya. Peristiwa ini peristiwa alam ghaib yang tak dirasai oleh orang hidup. Tiap-tiap orang yang mati akan menemui peristiwa ini mengikut iman dan amal masing-masing. Wallahu a'lam.